Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭа мышқәак ҵуеит Гәымаа амҩаду аҿы ацәаҳәа ҿыцқәа риагаразы аусурақәа ирҿуижьҭеи. Уи иалагаанӡа ари амҩаду аҿы ариаҵәаратә усбарҭа ахаҭарнакцәа аҵлақәа дрыцқьон, ацәаҳәақәа аԥырхага рнамҭарц азы. Ф-километрак инарзынаԥшуа афымцеихшарҭа рҭыԥ аҟынтәи ацәаҳәа ҿыцқәа аҭыԥ аҟынӡа анагаразы аусурақәа ирҿуп. Иԥсахуп ашьаҟақәа, аҳауа цәаҳәақәа здыркыша амаругақәа ақәыргылара иаҿуп. Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭа аиҳабы Ҭенгиз Блабба иҳәоит, иахьатәи аамҭазы аусбарҭа ишамам алшара рхала ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аусурақәа рымҩаԥгаразы. Хаҭалатәи ахаҿы аҩны аниргыла, афымцалашара неигарц азы дҳадҵаалеит, аха ҿыц иргылоу аобиектқәа фымцалашарала излеиқәҳаршәо ресурсқәа ҳамаӡам, убри азы иҳадҵаалаз иаҳҳәеит, илшозар ацәаҳәа ҿыцқәа рышьақәыргылара ихахьы игарц. Иахьа ҳаицхырааны аусурақәа ҳарҿуп, иҳәоит Ҭенгиз Блабба. Иахьа сҩызцәа аҭагылазаашьа угәылаԥшуазар, инарҵаулан. Ҳара ҳамчала ацәаҳәа ҿыцқәа ргылара инвестпрограмма ҳәа иааз ҳаналахәыз, инаҳагӡаз аусқәа рнаҩс, ақалақь аҿы иҳамоу ацәаҳәақәа иазхаӡом, уажәы ҿыц ахыбрақәа идыргыло рызегьы ирҭахуп дара рподстанциақәа дыргылар. Иҳамоу ацәаҳәақәеи иҳамоу иҭацәу ақәыӷәӷәарақәа иаҳзымхо аҟынтә, дара абри заказчик ҳәа уҳәар ауазар, убырҭ ирыдаҳҵоит ҳцәаҳәақәа ҿыцны ргылара. Даргьы ҳаргьы ҳзеиԥшны ҳхы иаҳархәартә еиԥш. Уи дара идыргылеит ҳәа дара џьаргьы ишьҭыхны иргаӡом. Дара ирыхәҭоу ақәыӷәӷәарақәа дара ираҳҭоит, иаанхо ҳара ақалақь аҩныҵҟа, ақалақь ауааԥсыра рзы ҳхы иаҳархәоит. Хазы иуҳәозар, абыржәы лымкаала Гәымаа амҩаду аҿы аргылара аиҭакра ҳазҿу ҿыц, ацәаҳәақәа аиҵыхра ҳазҿу, ацәаҳәақәа инвестпрограмма иаҵанакуа ҩышықәса раԥхьа иҳаргылаз ацәаҳәаҿы даҽа цәаҳәак ргылатәыс иҳамоуп, убри ҳаҿуп аргылара. Уи иргылан ҳалгар, ақалақь иҵегь маҷк иаҳа ақәыӷәӷәарақәа иҟоуп, иаҳа еиӷьхап ҳәа ус агәаанагара ҳамоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы, ацәаҳәа ҿыцқәа ирыбзоураны Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭа ишаиоу алшара аԥхьаҟа иҵегьы иҿыцу ацәаҳәақәа рықәҵаразы. Ҭенгиз Блабба иҳәоит, аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ирацәахо ишалагаз аобиект ҿыцқәа, убас ҳаицхырааны аус ҳамур, урҭ ахьаҿаҳкуа ҳауӡом, иҳәоит Блабба. Гостиницоума, даҽа комплексоума зыргыло, иҭацәу ацәаҳәақәа ахьҳамам аҟынтә, дара ҳара ҳаиқәышаҳаҭны ҳаицәажәан, цәаҳәа ҿыцқәа ргылара ҳаҿуп, аха уи адагьы ҵаа акабель цәаҳәақәа ақалақь ахы аҵыхәа 700 километр еиҳаны иҵоуп акабель цәаҳәақәа. Урҭ рызегьы 50-тәи, 60-тәи ашықәсқәа раан иҵарҵазоуп. Урҭ, нас, иахьа ахархәара ахьҳамоу ауп, амч ахьақәымхо, аҳауатә цәаҳәақәа ргылара ҳазҿу, абжа кабельны цәаҳәаны ицоит, абжа ус асипла ицоит. Убырҭгьы аԥсахра иазгәаҭоуп уажәы ҳазҿу анаҩс. Иҳәатәуп, ацәаҳәақәа рымҩангаразы аусурақәа цонаҵы, ауааԥсыра фымцалашарала еиԥҟьара шрымам. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.